ka a ti na ma. Jamila. N a naai be o to niŋ yɔyɔma. Jama yiɣisima. M bɔri ni a chaŋ Tamale. Zuŋɔ Tamale daa kpaŋ maa maŋa. Zom naa di chaŋ ti pali ninliha ni. A wumya? Di pali ninliha ni ka a zaŋ kpaliŋ kɔbisinu ŋɔ maa. Nyama, ka a gba zaa kuli saɣi daa dibu. N ti yɛn dala zahim kpalimbili kɔbiga, yɛlim kuɣa maa kpalim pihinu. A baŋ la naanzu zim kpalim pihinu ka da mana maan kuma ka n yɛri maa ka n nyɛ ti kari pirigili kuriga pirigili ni maaji ka lee pii da loba kaɣila kaɣila dom piɛɣu maa ŋuna a saɣim li maaya kpalimbili kɔbisinu m-bala maa lɛbigima maaya a chanila wɛrɛwɛrɛ yaa kpaŋ maa maŋa a gba ku kpaŋ a maŋ ka di saɣi ti. Afa ya Musa ŋun timna ni o bɔri ma. Alaafee. Alaafee. To, n bɔra maa ka n gba mi di bɔra n ni mi n lan yɛn paagi la duu ka a ti yina shɛm maa. Alaafee. Alaafee. Bindira maa di lan kani. M mi daa pun yɛla hal ni zuŋɔ m mi bi wum shɛli. Sɔhima n sa zaŋla zim ŋmani n-kpɛri m ba Limam yiŋ ni nti suhi zim ka vi mali ma o paɣiba sani. Amaa di yɛn sa ti bahi suhimi, dinzuɣu a bi lihiri nini ni di bi viɛla. Ee Fozia, o niŋ suhukpeeni ka ti nya. Di bi mahi ma mi. A ni yɛli maa zuŋɔ daba shɛm maa m bi gbihi. M gba zaɣa be di ni amaa di kuli bi viɛli mi. Biɛɣu ni ku ne ka n daŋ yi bi yi ŋɔ maa, biɛhigu maa ka n na mo n-zali soli. Di pa taali, ku mo ka ti nya n gba ni mo ni yili ŋɔ maa, di zɔnzo n-gili ni ka n yili maa. Maawumiya, di bi viɛli mi, di zuɣu so yi kana bɔri ma ni n ni labina pumpɔŋɔ, amaa n ni mo n-nya. To Naawuni beni, ka chɛ din kuli beni chinchini ŋɔ ka n gbinigi tim daa maa. Naawuni niŋ tim niŋ. Pa shɛli ka n yi ti yɛn labina. Naawuni baɣa kani ka ti yɛn labina ka ti la. Di zuɣu so yi bɔri ma ni n kani ni ku yuui n ku yɛn gbaai guubu chaŋ haka. To. Antire. Na, Natuma. Na. Adira. Smile, smile. Natuma. Na. Yam zai wula. Na. A yuli. Ni Jamila. Jamila. Kai. Talo Jamila. Kai. Tinkan ka a yuli. M baŋ ba yuli. Oi, m baŋ ba yila. Oi, oi, paɣasarili suŋ ŋɔ ka bɔyi tahi na yɛm. M ma tim ma na ʒɛri taba. Jamila, yo. Ti yiŋ yuli. M ba Nyɔhini baaba yiŋ. Nyɔhini baaba yiŋ. Ɛɛ. N ŋɔya yɛlimaŋli ni nya maa n suhu gbaaga pam. N suhu gbaaga pam di maa nyini ka Naawuni daa nya ka nam ma. N na ʒi n-nyɛ paɣasarili ka o chani ka a ni chani shɛm ŋɔ shee zuŋɔ. To di zuɣu yaa eh ni bɔri ni a wuhi ma yiŋ maa ni tiŋ maa ni. Bɔ n-dali ka n yɛn kana nimaani ti paai a? N kana m baai ni bua. M bua ni kana man Alhaji Muni, Alhaji Majidu ka n kana a ba sani ka o bu ma ka o bu a. Yu ni ʒiya shɛm n tɛha bi mi ŋun ninvuɣ so ŋun diri a fiila maa bee o? N suhiri a n kana m baai ni bu ma. Ka n ku ʒi n sani maa bi pahiri Naawuni ni ku zaa sani maa n diri a fiila shɛli maa, ka ti kanna ka a pahi pa bur a, o ku bu a wumya bee o? Bɔndali ka yɛn kana ti pahi? M malila yidana. A malila yidana? Bee ku ti n suɣili m mi ni a mali yidana. Eh, to amaa ni kana nimaani, ni kana maa di nyɛ shɛli, ni kana nimaani di nyɛ shɛli kam di nyɛ bee shee, a wumya bee o? Eh? Mm. Ku a mali yidana maa. A yɛn ku nya ŋɔ maa, di niŋli nya. Binshɛɣu din yɛn be a ni ka biɛhigu maa viɛli ka amaa dini n-kani ka a be shɛm maa. Di zuɣu paɣa suɣili a wum ni kana eh ni kana n-yɛ maa maaya chani maa. Ŋɔ maa dima n dima dima n niŋ yɛli. N ʒili kuli m baai ni A baaba ni bura ni mani ba di so kaya ni ni kana yi ni kana ka m baŋsila ni mani daa taai maa ni kana amiin Oi Naawuni zuɣu bia ŋɔ ti tooi ka a yi nya n zaŋ pahi paɣaba zuɣu m ba ni alahichi na yuli zaɣ o saha maa binshɛɣu din yɛn kpɛ a ni ka a bi nya ka bɛ shɛm maa kai yɛliga ti kpɛ ti chɛma. Yiŋɔ tiŋgbani maa viɛla. Pam. Zami ka ti bɔhi niriba ŋɔ nyɛ o yiŋ maa ni shɛli. Zɔri kamina. Liiga sabinli ŋɔ lari kamina. Shee chaŋ ti bɔhi ba nya nya bɛ ni nyɔhi baaba yiŋ maa ni. Zinfala. M ba nyɔɣu ni baaba yiŋ maa. Ŋuna yi kuli n dolisi ka yaɣi yili ŋɔ ka yi ŋmaligi n ya yi ŋmaligi din paya maa dini m-bala yi ku yaɣi yili ŋɔ din paya maa yi ŋmaligi ya dini m-bala to a Naawuni mali Ka bɔ n-vuri ma? O ka yaɣa lepilebili ŋɔ yina ti yi ŋɔ la yaɣari chɛni lala ŋɔ na ŋun ŋuna ti na ʒi n nyɛli ka hali so n kuli nyɛ liɣiri n di n taɣi hali ni ti zaŋ da bini ŋɔ maa ka di ti paai ti gba tiŋkpaŋ ŋɔ na ka ti lihi oho O kana kpɛ ka bi kpɛri na maa oho paana yi ŋɔ ka bi kpɛ oho. Yili ŋɔ niŋ gaafara. Gaafara. Di marhabi. Ku gom. Di marhabi. Ku gom. Antire. Na ni gwarum. Na. Antire. Na ni gwarum. Na. Na. Na malibu. Na. Na. Ma tali bɔra nyɔhi ni baaba. O be duu. Be nyɔhi ni baaba. Be nyɔhi ni baaba. A nyɛ saamba. Saamba? Ee, saamba ka a puhira. Na malibu ŋɔ bɛ na kom bɛni Chapti kom yo. Dina maha dina maha yo. To alaafee ka kana. Naam. Dina nya alahachi majidu. Din puuni daa bi kpɛma la yino n-nyɛ ma. O nyini m-bala? Mani m-bala maa. Oi! Zuŋɔ saa nti tali kpe yili ŋɔ. Oi, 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 oi. Ka, oi, alaafee? Alaafee. Yɛlimaŋli, n daliri n yi a yi ŋɔ na. A daliri? Alahichi pam. Yɛlimaŋli. N gɔriya tiŋ puuni nti chirigi paɣisaribila suŋ so. Ka lala paɣisaribila maa wuhi ma ni yiŋɔ ka o be. O yiŋɔ? Yiŋɔ. Ka wuhi ma ni o ba yiŋ yuli m-booni Nyɔhi ni Baaba yiŋ. Ai! Ni bɛ yiŋ yuli m-bala. N yili ŋɔ? N yili ŋɔ ka o be. Fozia! Fozia! Naa! Oi! N yili ŋɔ. Ka ni nyɛ nyɔhi ni baaba maa. Ti mani m-bala din ni mali alahichi. A ka bipuɣimbila yuli. Cha o ma kana. Eh, kamna, kamna. Eh, Dagbaŋ kpamba ŋa, eh, ai Dagbaŋ kpamba ŋa ŋahili ya. Di paandi ya ni o kom be voli. Amaa ka o kom be tia gbuni. Eh, oi, di nyɛla saa. Din puuni daa bi kpɛma maa. N wumdi yuli maa o, amaa yi bi tɛhi ni din ti niŋ ka mini o n-laɣim ŋɔ. Lala. Tɔ, o kpɛm maa na yɛtɔɣ shɛli ka o yɛla ka n na bi baŋ daa yɛtɔɣa maa. Ni o nyɛla paɣisaribila tiŋ puuni. Tɔ, ni ka paɣisaribila maa yɛn ti yi ŋɔ ka o. Tɔ. Ɛɛ, ka yi yaa kana ka ti zaa ti wum yɛlli maa. O wuhi a o yuli afa? O wuhi ma o yuli. Ni o yuli booni bo? O yuli m-booni Jamila. Woi! Woi! Yɛtɔɣa m-bala. Yili ŋɔ Jamila. Woi! Bia maa fiila maa ni wuhiri ma shɛm nyɛla, di wuhiri ma ni o nyɛla bi suŋ. N mi gɔbu puuni. M pun mila bia maa yɛla. Wa. Ka di zuɣu kam gba zaa sa bi di saha ka dol o yɛtɔɣa maa kana yi ŋɔ maa. So. Fozia, yɛtɔɣa filisili m-bala. Ɛɛ, Alhaji, ni nya a maa ninvuɣ suŋ n-nyɛ a. Naa lahi niŋ shɛm ŋɔ maa di wuhimi ni ninvuɣ mali nya. To amaa yɛtɔɣa m-be yɛlli maa ni. Yɛtɔɣa m-be yɛlli maa ni. Bia maa pun malila ʒishee. Ayi o mali ʒishee. Woi, bia maa alikauli bia n-nyɛ o ka bɛ zaŋ o ti gbubi li. O maŋ buɣi bɔhimbu ka di nyɛla alikauli maa m-beli n daa yɛn kani ka zaŋ o ti ma, m-beli dapala m-bala ka niŋ ma alikauli ni m pali ma alikauli maa naai yi chiyaama yi ti yiɣisi ka o di shɛhira ka ni to m-beli maa mi daa kani paɣa zaŋ o mi zali zaashee ka kani. Naan baba, ka a bia maa man yi bo o chiyaama yi ti yiɣisi ti ku nya taba. Esh alikauli shɛli din daa biri maa, ka o ni gbambili ni yɛli ni alikauli so yi dabili mɔɣu. N ku tooi, n dalim ni ku tooi chaai mɔɣu bili soli maa zuɣu. Di zuɣu ni yɛn yɛli a shɛm, Naawuni yihi ma daliri polo. Ni sa daliri na ti nyɛ zaɣ yini. Nahiŋ ka lala ka a yɛn yɛla maa. N gba gɔrim puni ni nya nyɛbu shɛli ka doli li kana yino maa, di tu ni lihi n nini. To amaa n zaŋ yɛtɔɣ shɛli sɔŋ ti ŋɔ maa, di ku tooi gbahi. Man ni nya bia ŋɔ maa, baa m-pa ka bulo. Ah, Alhaji, n yɛra, ti chaŋ n yɛra. M pala ŋun ni tooi saɣi a ni bɔri shɛli maa. Di mi pala jɛma ni n saɣi n ku tooi mi. Dagbanli puuni ti malila n ku tooi niŋ bini ka mali n ku niŋ bini. To a yɛn yɛli shɛli din kana ŋɔ maa n ku tooi niŋ li. Di pala n zaɣisiri li. Zuɣu kpahim suɣulo n nyɛla ninvuɣ mala. N mi lala. To di zuɣu amiliya tɔɣa maa lihi nyɛ n nini. Fo yɛli to di maa di ku tooi. Ni nyɛ binshɛli ka doli ka maa di tum ni lihi n nini ka zaŋ bia maa tima. Ti yaa nim ku chɛ ti. Kpahimiya suɣulo. Ti niŋ lala ti yaa nim ku chɛ ti. Wui ti mi doli tiŋ ka taɣi. Ni nyɛ bia maa nyari shɛli maa. Ni nyɛ bia maa nyari shɛli maa. Naawuni zuɣu n kɔba ni zaa doli. Lahi ti gba bi zaɣisi ni o yi dan din nya, amaa zali shɛli din pun zali ka kpiimba maa ŋmaligi maa, ti tooi la neema na ni bɛ ti yɛli ni bɛ ti ya bɛ yi kpaŋ pali alikauli la. Ka paai ŋun niŋ wulim tooi doli alikauli. Woi! Alikauli din kuli nyɛla alikauli. N nyɛla ninvuɣ so ŋun nyɛ waɣila liɣiri la n-nyɛ ma, ka binshɛɣu kam ni tooi niŋ. Yi bukaata maligu kam yi kana ti zaa nyɛla ŋun ni tooi kana ti niŋ li, ka bi doli nyaaŋa. Ka alikauli la, Alikauli ka maa yi. kpiimba la yɛligu la. O bɛ ni tooi din tooi bo di ku tooi woi di ku ti niŋ laa di ku tooi bɛ yo di ku tooi Soomiya suɣulo. A suɣulo maa Lihimiya n nini. Yɛm maligu kam din kana ti lu a mini a paɣa ŋɔ sunsuuni yili ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn mali li ti nya. Yi ku lahi ʒiya, man ni kpɛna yili ŋɔ shɛm ŋɔ maa, yi ku lahi ʒiya ti vili n zuɣu. To di zuɣu soomiya suɣulo. Nyaŋ paai deei n lɔri ŋɔ, yi zaŋ daa ti a bee deei miliyon pia m-bala. Afa, n yɛl a mi yaa. Miliyon pia ka n zaŋ tira, yi yi deei ma. Ka n yɛl a yaa, n ku tooi di liɣiri maa. Zuɣu suɣulo, liɣiri ŋɔ. A bɔrila paɣa, m mi ka paɣa din yɛn ti a, di zuɣu n ku tooi di a liɣiri maa. Liɣiri ŋɔ ni ku lahi doli ma nya. Liɣiri ŋɔ mi ku tooi di. N sunsoli wula. Naa ni sɔŋ tuma, naa ni kpɛhi duu. A bi kuli maa ka yiri ma. Ni labina ni ti kana ka yi gbaai sawara kam din beni yɛn yɛli ma, amaa gbaamiya din yɛn niŋ ka di tu kaman daa. Afa, Iba, Alhaji, labina. Ʒiya, nyama, ʒini ka n zali ba soli, ʒini maa, ʒini ka n kana. Alhaji, o bɛ ya. Ʒini ka n kai, naa ni kpɛhi duu, ka o ya yiŋ ni maa. Naa ni sɔŋ tuma. Amin. Din be duu yɛlli mi be dam maa ni. O ka lahi dira m-bɔŋɔ. Yaanim bi nya li. Lala daɣiri ŋɔ maa, n yab doo bi di li, ti banim bi di li, ti beenim bi di li, n gba ku di lala daɣiri. Laɣiri m-beni ku tooi di. Ka lahi dira m-bɔŋɔ. Laɣiri ŋɔ laɣiri m-beni ku tooi di. Zuŋɔ daba ala ka n dola, ka wana kani, banchi kani. Hal a yi chani puuni n-nyari dagalisi parimi gba, di yɛlli kam nyaŋ a mi. Ka Naawuni ti lab luhi na, ka a ni liɣiri ku tooi di. Di yɛn dimi. Ka di yɛn di. Di ku tooi di. Di di bee? Fo zaa di ku di. Bɔ n-ku di? A malila paɣa din yɛn di. Ka Jamila ni kuli be yili ŋɔ, ŋun zuɣu ka ti di fo nya ni yɔŋ bia maa. Ai. Jamila ni be yili ŋɔ, ya ŋun zuɣu. Ka alikauli bia m-bala. Ka bimbo. Ka alikauli bia m-bala. Ti ti paai ti zaa ti ni tɔɣisi. A mi wuni. Ti mina ni mina. Ti zaa yi ti paai ti kpiimba maa ti ni tɔɣisi. Liɣiri m-beni ku tooi di. Liɣiri kam yi kpɛna dundɔŋ ŋɔ man ni diri. Wai, a zuɣu ka ariziki. Naawuni zuɣu n-nyari niriba. Na ʒi n-nya a kpee. Liɣiri ŋɔ, a ni baɣa shini n-yɛn ŋmaai di ŋmaala ma nuu mini liɣiri ŋɔ. Liɣiri ŋɔ, yɛn maɣa shini, tiraata yɛn ko gɔŋkola ma mini liɣiri ŋɔ. A mi zaɣisi ka di li, a yɛlli nyɛla a yɛlli. Yɛlibu. A ka paɣa din yɛn tu. Yɛlibu. A yɛlli. Yɛli maa yi ti kana n deeya. Ka di pa taali. Man deeya. Dama n ni mi shɛm nyɛla, ni man diri ku yɛn ni alikauli ŋɔ shee di pali ŋɔ, shee m-pali alikauli maa. Ni alikauli bo, alikauli bo, ka kawana kan ka banchi kani, ka nyɛ mi alikauli, alikauli gbubira, gbubi ʒiya, liɣiri ŋɔ din di. Jamila ku kuli alahachi maa. O n kul o. Jamila. Ka ka o mini nasara ni alikauli maa ka di pali. Ni ŋun sara, ni ŋun sara, nasara ŋɔ ni, a nya nasara maa. Ka daa bi nya ni daa yirila o nyaaŋa. A nya o, a mi o ni luɣ shɛli. N mi. A mi. N wumdi o damli. A wumdi o damli. To man mi bi wumdi o damli, alahichi ŋɔ damli ka don ŋun chana ŋun ka n wum o damli. Ti nya Jamilu o kuli yili maa ni. Liɣiri ŋɔ hali maɣashini yɛn ŋmaai ma pɔŋ, o ŋmaala mini liɣiri. Tirata n-yɛn ko n kola mini miliɔn pia ŋɔ yee! Wai! Maa ni. A ni paai na ŋɔ maa, zuɣu suŋ zaɣ titali n-nyɛ li. Di niŋ ma nyaɣisim pam. Man gba ku be nimaani maa ka yi yɛla bɔbi ma pam ti paai tariga. Naawuni zuɣu biɛhigu ku neei ka n gbihira, yi ku doya yɛla bela n suhu ni. To, yɛtɔɣ shɛli n ni kul yɛn zaŋ sɔŋ a pumpɔŋɔ nyɛla, a ba ni daa yɛn ŋmaligi. Ni bɔla maa ŋɔ daba ayi yɛlimaŋli n gom li n yɛri li biɛri biɛri pam di bi niŋ ma nyaɣisi di zuɣu ka man nyin bi mi to yɛlimaŋli din muɣisi ma pam nyɛla m mini n yaba achiri alikauli maa yɛn mini n yaba achiri alikauli maa Bɛ daa alikauli maa, yɛlimaŋli m mini o ni daa gbaai alikauli maa n-yɛli ti daŋ maa pam, amaa nyini ka m bi baŋ. Yɛlimaŋli, lala alikauli ŋɔ maa n yɛli muɣisirili ni nyɛ shɛli nyɛla, yi ti niŋmi ka nasara yi ti na. A ni yɛri shɛm ŋɔ maa, a ni di ti ni a yɛri lala, ma ka ŋun biɛri m-kpira, a ni biɛri ŋ-ŋɔ ka kpi. M mi lala. N mi lala, to amaa di ku tu ni n yɛla zaŋ kpa ti daalikauli ŋɔ maa polo. Yɛlimaŋli, alikauli maa di kpalim maa nuu ni. Di yi ti niŋ ka alikauli maa di bi pali, di yila a sani. Dama man mi ni doya ŋɔ maa, n kpalim domi guui n saha. A wum? Yɛri lala, lala ka a yɛri shɛm. Dinzuɣu di yi ti niŋ ka alikauli maa bi pali, di pali maa sani. A wum? Dinzuɣu n ni yɛri a maa, man mini n sim kam ŋɔ kam beni ka o mi di yɛla, dinzuɣu di pali laa sani. A wum? M bi bɔri ni a ti niŋ n-tibirigi ti zaligu ŋɔ, domin alikauli teebu di bi viɛla. A wum? O daa yɛli ma ni o mini a chiri nyaɣisim ŋɔ maa, o bi bɔri ni di zani tariga. Ni a kpaŋ ma amaŋa ka a pali lala alikauli maa n-ti o. O bia Jɛmila yɛtɔɣa ka n yɛri ŋɔ. Jɛmila ʒila a zuɣu ka pa na lala ŋ-ŋɔ gba di niŋ a amiliya. Pirinla m ba Achiri daa yɛn ni o je ni o mini a ba nyaɣisim ni bɛ daalikauli shɛli bɛ ni gbaai maa, o bi bɔra ni di zani soli din chɛ ka Jamila gba na ʒiya ŋɔ maa. To di zuɣu n ni yɛn zaŋ yɛtɔɣ shɛli ti a m-bala, kpaŋm a maŋ pam ka a pali lala alikauli maa, dama a ba daa kpaŋsi ma li pam ka n ti bi nya a kundi ŋɔ maa ni. To di zuɣu kpaŋm a maŋa ka a pali alikauli maa ni ku mali yɛtɔɣ shɛli ni n-zaŋ yɛli m-bala. A yɛtɔɣa ŋɔ maa yɛlimaŋli di niŋ nyaɣisim pam. Ti laamba maa Duuma Naawuni zom ba nambɔɣu. Naawuni chɛɣiri nyɛla bɛ vuhiya. Yɛlimaŋli alikauli ni be shɛm maa, di yi kpuɣi di yiɣisibu to pam. Daadam yiɣisi alikauli Naawuni yi koli Naawuni maŋmaŋ ku chɛ m-paŋ a. Di zuɣu bɛ ni daa alikauli maa puuni Naawuni yi koli n gba mi yɛn kpuɣila alikauli di zuɣu m-pali bɛ ni daa alikauli maa. Di zuɣu a ni ku gbaai a ni yɛli li shɛm ŋɔ maa Naawuni yi koli n ku zaŋ li niŋ jɛma. N ni kpuɣi li nimmohi insha Allah. N ni la yɛn bɔhi shɛm nyɛmi a mi Jamila ŋɔ yaɣ o be pumpɔŋɔ. O bem baŋ ba yili o ba piri sani nyɔhi ni baaba sani o be nimaani. M baŋ ba yili Kumbɔŋ soli ŋɔ maa? Ooh oi. O be nimaani. Di ba Naawuni pali ni. Ami ami. Maa ku yɛli shɛm ŋɔ maa Naawuni yi kɔni nimmohi ka ti kpuɣi maa bee nimmohi ka man yɛn kpuɣi ŋɔ zuɣu Naawuni yi kɔni ni gbaai dabisili n-chaŋ ti puhi ba ka lee ka nya bɛ daalaafee. Ka wum din be bɛ gba noli ni. Tɔ! Nyin gba ni yɛli shɛm maa, di niŋ ma nyaɣisim pam ni a ni bi zilisi yɛtɔɣa maa, ka gba niŋ nia ni a ni pali alikauli maa. M paɣiya pam, n Duuma ni a ni pali li ti maa zaa. N Duuma ni a ni pali li. Tɔ! Alhaji ti bihira. Tɔ! Tɔ! Di daa yɛliya ni yi tɛhi yɛtɔɣa la zuɣu la. Di zuɣu ka n lahi labina ni n tooi m-bahi la shɛli din beni. Alhaji, Kiran daa yɛla n wunti tarigi maa a bi wum. N wumiya. Ti ni bɔri ni a niŋ binshɛɣu, m bɔri ni a maagi a maŋa ka n yɛl a yɛtɔɣ shɛli. Din chaɣ n yɛla ni alikauli maa n ku tooi yi di nyaaŋa. Man daa pun yɛla, A nyɛla ninvuɣ mala. Din sokam suhirila Naawuni ni a mali bini, ka bini maa ti chaŋ ti kpe luɣ shɛli polo din nyɛ o ni yɛn o ni ku fabili luɣ shɛli. A baŋya di? M mi ni nyahi maa n dihi tab ni bini yi kpe a nuu ni, di ku fabili. A baŋya di? Ɛhɛn, di zuɣu yɛtɔɣ shɛli din mi zani tooni maa, di zuɣu ka n yɛl a yɛn ku tooi buɣisi ma alikauli shɛli bɛ ni daa zaŋ gbubi li maa. Ka n lee boli yi baaba a nini n-daa bala. Ka ti daa niŋ alikauli ni bihi maa yiɣisina ban niŋ taba amiliya. Di daalikauli maa ka m bɔra ni n ti yɛr a ka a pali alikauli maa ti ma. Yi daa niŋla alikauli ni Adam Tapooli bia maa nasara m-bala ni o ti yiɣisina o ni niŋ yɛliya amiliya. Domin ka n daa din ka bɔra yɛn ti yɛla din paai shɛm maa n zaŋ alikauli maa niŋ a nuu ni ka a pali ti ma dunia ŋɔ hali ni chiyaama. Amaa hali ni di shɛm maa Naawuni baɣa kani. Ka a ku yɛli ŋɔ maa ka a maŋmaŋ beni hali ka alikauli maa ti pali. To, ya yi ti kan ka n yɛra nyin pali ti ma. Naawuni ni pali ti. Din beli ya ni alikauli ka a yaa ni. To, alikauli ŋuna ʒili n-nyɛ li. Ŋɔ ʒi ti tɛri. Yi zaŋ li ʒili a di tum ni a gbubi li. Di zuɣu Naawuni gafara. Ka a niŋ shɛm maa niŋ ma yaɣisim pam di ti piigila alikauli maa. To. A nya alikauli n-daa bala. To amaa di zaa yoli, yɛlimaŋli ma ni ku bɔri shɛm maa saɣiya ti ma. Bɛ ni daa yɛl a lala maa, bɛ zaa lahi baani. Mani n-chaɣiri bɛ maa. Bɛ ni di yɛli ŋɔ ka na benimi yaa, n naan tooi baŋ ni yɛn kpe di ni shɛm m-balim ba ka saɣi ti bɛ ŋɔ maa. Amaa bɛ lahi kani. Ti mi daa alikauli nyɛla din kpɛm pam. Bɛ wula Fauziya? Amiliya, yɛltɔɣa shɛli o ni yɛri ŋɔ maa, man yubu ŋɔ maa kaman bɔra ni di niŋ. N nyɛla ninvuɣ mara ka a gba kpahim baŋ ni nyɛ so. M mi daa pun yɛliya, yi di nyɛla yɛtɔɣa muɣisirili kam din muɣisi ya yili ŋɔ, n nyɛla ŋun yɛn taɣi deei li n-zaŋ nyɔɣu yoli m-mali bukaata maa din tu shɛm ti ya. To di zuɣu man ni kani ŋɔ maa, man ku kamina ni n ti baŋsiya ni. Lala yɛltɔɣa maa shee yi saɣi ti ma, a ni bɔri shɛm maa ka a mi zuɣu. Di zuɣu nyɛhi baaba n dala chinchini rabi dibaayi n bɔ laɣakara ŋɔ maa ka ni zaŋ ti ti ya yino maa zaŋ ti ma ya ka lɛbi o dundɔŋ maa. Ʒim kuli man nu a yɛ a ni daa ʒi laɣ shɛli la na dina ku dɔn man bi shihi li. Di man ka paɣa din yɛn ti a bala ti ti di a bini ka di nyɛ bini. Man ni kul yɛl a ŋɔ maa, lala ka n zali. Amaŋmaŋ ni nya binshɛɣu din alikauli maa ni daa zali shɛm. Di zuɣu chinchini maa mini chinchina maa mini liɣiri maa n niŋ yɛda. Ʒim kuli. A ni zaŋ n na ŋɔ maa. Wula? N ʒi bɔ ku. M bi ya yɛn ku di o ku. Alhaji naa ni kpɛhi duu maa. A ni chaŋ nyɛ puhi yiŋ ni maa ya. Kai Fozia. Puhim ba. Na. Alhaji naa ni kpɛhi duu. Fozia. Naawuni zuɣu nyɛ niriba na bi yaa kpi. A zuɣu ka ariziki. Naawuni labi taanti bi luhi na ni ti gbaɣiri ti, ka a po tia po tuu ni ti ku di li. Yɛtɔɣa bili m-bala. Naawuni zuɣu ni nyari niriba ni ʒi n-nya a kpee. N-ŋɔya, chɛla, chɛla, chɛla. N-ŋɔya, ti ni ʒi yili ŋɔ maa, zom ti Duuma la Naawuni bukaata bɔ ka a kuli yɛn ku ka kpalim bili kɔbisinu ka di yina a niŋgbuna ni. Chinchini ŋɔ bo n-chaŋ ti ʒi chinchini, a mi chinchini maa yuli, a mi di liɣiri, ka liɣi shɛli o ni zaŋ ŋɔ maa na zom ti tuma la Naawuni. Wula ka ninsal bɔri ni o nyahi a nintam, ka a po tia bɔri naanzuu baandi a nini? Wula? Nasara maa yaɣiri pun mi. Nasara ni kuli beni, o mi kuli chaŋ ti ʒini ŋɔ na ka a suhu maai. Bɛ ŋmaai bee zipiligu ka a bi yɛra. Ka boli niŋ lala, ka lahi nyɛ kojɛm ni ti niŋgbuna maa, a ku bɔrila biɛɣu kam ti be fitiina ni. O di alikauli maa kaman di zɔri. Ŋun yɛli maa ŋun baani, ŋun pali lala alikauli maa ŋun baani, ka lahi di zuɣu alikauli ka ti dibu, alikauli ka dibu, alikauli ka dibu. Fozia yɛtɔɣa, a yɛtɔɣa maa yɛlimaŋli, a yi lihi di yɛtɔɣa di luɣ shɛli di ŋmanila ashili mali yɛlimaŋli biɛni. Dama kamani chinchina ŋɔ, n taan zuɣu ku paai yuma anahi m-bala, man bi tooi nya chinchini taaba. N lahi pahi alahichi ni daa kana ka kuli hali ni zuŋɔ. Yuɣu yi kuli lahi paai, a zaŋ bindirigu maa di dibu Di balimi. Di balimi ka di dibu. Sapa bihi daa yɛn ni o naan paai ya. Yaɣa ti di yɛn paai. Ka alikauli ŋɔ di biɛri mali mi. Ka alikauli ni ti dibu. Kpim maa na yɛn yɛm na ba lebi ti bo kawana ni ban chi zali ti pahila ŋɔ maa ka ti yɛn niŋ ka di niŋ ŋmaabu ka wula ka a be shɛm maa ka nir kuli yɛn neegi a nini ka a guura ka nir yɛn nyahi a nini tam ka a bɔri naanzuu baanda wula jimdi yɛla ni. Dagbaŋ kpamba yɛri ya ninsala a ni mali binshɛɣu a zaŋ li mi bo a ni ka binshɛɣu yɛlimaŋli ka a yɛli. Chaɣ n-pii ka a ŋun ti di a ni je so zaɣisi maa ka gba bi zaɣisi ŋun yɛn di chaɣ n-pii ka din ti doli nyaaŋa ka o zaŋ na nyɛ gba kabisi o ŋɔ maa ŋuna chaɣ n-pii ka a ni daan ayi ata anahi di dibanu deema ni yaa che li taai gba a ni zaŋ li niŋ a binŋmaa ŋɔ ni yi palli ŋɔ zuɣu lallalli n-zaŋ wɔbisi bihi nyaaŋa ka kpɛna deei ŋɔ ma yi zaŋmi da ʒiɛri Ah, ka million pii din bala maa. Million pii maa. To, million pii maa ŋun yaa ni taa, amaa ku taami ka di sa. Don man pun pii din ni da banchi ni kawana tiri du. Amaa ni taa. Ti ku zabiri zuɣu, ti ku zabi. A ni zaɣisiri maa ka n gba bi zaɣisira, ma o naan ku lan yi yili ŋɔ na. Deebu maa n-taari o maa. Kuli tim o tibili o nya o kuli n-kpɛri ni kahigi maa maŋa ka larigi a nini niŋ o din yɛn niŋ ka liɣiri ŋɔ yirina. N ŋɔya bisa tima la suna guli bia ŋɔ ni neei maa n di ka liɣiri chani chaɣ n yaha ŋma chani ya n kpɛm puhi suna maa. Yaɣa ni yaɣa ni suna bi chana ka di tooi bia gba kuyili ni lahi chaŋ. To di ŋuna. A ni labisina. Di ŋmanila man tam poya. Lala? Hoi! Suhupiɛlli ka gom. Lala n-nyɛ li. Nyama, a bi nya ni kpuɣi sariga? A yuŋ soli ka n deei n lumi n ku ʒila kpe ŋ-ŋɔ ka m bia ti bɛna. Oi! Ashe o kpaŋ o maŋ paai. Ka n suhu paligi hal ni ti yɛn ni puli bala, nyama. Lala ka n suhu paligi. Oi! Lala ka n suhu paligi. Hmm, ka a saha kam bia niŋ ʒɛn yɛla. A nya lala. Oi! Ti bi ni bɔri ni bia goŋ kuna nti be shɛm m-bɔŋɔ. O ku niŋla viɛnyɛliŋga bɛ ni ku bɔri ni bia be shɛm. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu man ni di yɛn yɛm o ni di ku kpa n sariga ŋɔ kpɛri ni a sani maa, n di kpɛrimi na ni n ti teeg a alikauli la yɛtɔɣa. Din kul sa a suhu ni shɛm maa, lala ka di sa n suhu. Tɔ di naai maa. N tihi o ni be ni din dahim gaŋ m bi gbihi la di zuɣu. Di zuɣu o ni kul paana din ka n daŋ yɛl o. M min o ʒini ti ni kul ʒini din ka n daŋ yɛl o, yi o kpaŋmi o maŋ ka o pali lala alikauli maa. Dama ninkura maa n-daa mi bɛ ni nya binshɛɣu ka zaŋ ba gbini taba. A nya o, ka bɛ yi ti kani ka alikauli maa yi bi pali, ti ni tooi gbihi pali ti nina. Wai, gom kani, bɛn biɛri mi yɛli ni alikauli ka a yaa ni. Tɔ! N Duuma ya Naawuni ŋun dee ni ku chɛ ka bihi ŋɔ maa suhuri pa tab shɛm maa, nyama Jɛmila gba zaa yi kul beni beni ti kul kpɛna. Man niŋ sarigu ni nyɛ shɛli m-bala ka n sir o. Man niŋ sarigu ni nyɛ shɛli, dini m-bala ka n sir o. Domi bɛ banim maa n-daa kul zaŋ ba zaŋ gbini tab shɛm ŋɔ maa, Wai, tinim gba zaa yi bi pali lala alikauli maa, ti ku nya gom bihi. Iin, di zuɣu Naawuni ni mali ba ti ti. Naawuni ni chɛ ka bihi ŋɔ maa ni kul gbibi shɛm ŋɔ maa, tinim gba zaa suhuri ŋɔ maa ni ku kana ti gali shɛm ŋɔ maa, ka bɛ gba zaa suhuri be lala. Iin, oi, to Naawuni beni, Naawuni beni. Ami, ami, ami. Dammi ka a bɔɣiri ni kpɛma. Hey! Gafara. Gafara. Eh, gama. Amara. Na, gwarim bɛ wula. Ba Yohani baaba ka ni bɔra. Ŋuni n-ʒi o dundoli ni. Amara na tuma be na tibira oh jima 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 ah ni na bo banga be Ba nasara ma nasara. Nasara. Eh. Nasara. Ba da ba da da ba. Oi, akuna. Oi, amara ba amara ba amara. Oi, oi, oi. Kayo mbewula. Goro mbewula. Tina ba. Na. Eh. Fozia. Fozia. Na. Oi. Marna. Puun sani maa. Na bɔrimi na ti daba na ti gbihira mi ka yiŋnim maa bɛ Ti zaa gbihiya. Eh, nasara. Nasara. Eh. Aba so yɛltɔɣa daa kuli bi Oh! Nasara. To ŋuni n bala. Dee n ba dan taɣa poli. To o bia maa n bala. Ti daba ayi. Na. A kpaŋ a maŋa. O bi niŋ ka o kali ha. Ni o kuli maa ka yi ni o kana ti puhi ti. Ti mali alaafee. Mi gba mali alaafee. Ama ama bɛ wula. To to. Di niŋ daba ayi. Ti ni ku be tiŋkpaŋ ŋɔ maa, ti fɔŋ ni chandi di. Di ni bi yi. To, ban di ti niŋ putuma saha ŋɔ maa. To, alaafee ŋuna bee? Alaafee na To, a ku kama na ti puhi. To, ti paɣiya. Ti paɣiya. Ti paɣiya. Raadi ŋɔ ama ni tooi labi ti tum o tuma yuli. Di yɛtɔɣa shɛli yaha. To ni ku na maa dee tɛha ka kuli nyɛ bimbihi mali na yɛn bihi. Fozia, ni o ʒila bimbihi mali na. To ma nyɛ ka o ʒila ni o ti ti. Di lɔɣu kuli deerimi. Zaŋ ti o. Naa sabila. Naa ni yɔri sabili. Ka ka daa a labi yiŋa bee Taruna shee dahin shɛli m-bala. Baba Naawuni deei suhu. Yɛltɔɣa shɛli din lahi pahi ka n yɛn kpɛri di biɛla ka ni kuna maa m ma yɛli ma alikauli shɛli din daa be bee ti ba ni ti ba ni ti laamba maa ni daa lo alikauli shɛli zaŋ chaŋ m mini Jamila sunsuuni. Alikauli? Di o daa bi sɔɣi ma ka yɛli ti laamba maa m ba mini Jamila ba daa lo alikauli zaŋ chaŋ m mini Jamila biɛhigu polo. Fozia, Fozia, a wum yɛla? Ŋun ba mini Jamila ba, a ni ŋɔ ka tiŋgbɔŋ yɛltɔɣa m-bala. Jamila malila ba ti paagi a. A nyɛ zaamani bee? Nyama, so mi ti ku kpe yɛltɔɣa ni n-lim o zabiri. Dee nyini ni nasara bee dee bimbo sara? Fozia, chaŋ kana. Jamila la, o nuu be yɛltɔɣa ŋɔ maa ni. O nuu beni. Zɔri, Zɔri, alikauli shɛli ka a mini Jamila yi. Gɔmnan baaba, labisimi o loba ʒiɛɣu ti o. Yi pa shɛli loba ʒiɛɣu maa zuɣu ka o baŋ alikauli shɛli zaŋ ti o. Zaŋ ti o, dema, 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 zaŋ a bini chaŋ. Kpuɣima. N kanna, n ni yɛn yɛli a yɛltɔɣa shɛli nyɛla, a yɛn je mi dama, eh, eh, mani n-wubisi m mi zal o la zaashee. Zuŋ a ni kana yili ŋɔ maa, chɛ a zuŋɔ niŋ a piligu ni a bahigu m-bi lahi bɔri a yɛla. N zaŋla bia maa zali zaashee. M mi bi bɔri ni a niŋ yɛrim o nini. Di zaa man bihi, lala ka bɛ ku nya luɣ shɛli din viɛla n-zaŋ bia zali, ka yi niŋ ŋuma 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 n-kpuɣis o tibili n-kpɛh o yɔɣu zuɣu. A yi kuli nyin yɛli ŋun tim a maa na, ni a ni kana maa Jamila malila zaashee. Di zuɣu Naawuni ni yihi a daliri puuni. Ei, o bia, boli Jamila maa. Ei, Jamila! Jamila! Naa! Kamina kpe. Dama bia maa o nuu be dini. A mi a ni booni ka o. Bia maa nuu be dini. Yɛn yɛla bia ŋɔ yɛltɔɣa jɛ ni a wum. Jami! Ka na mɔa mɔa ka bɛ ŋubila kpaa muŋ muŋ ŋɔ maa. A mi bia A bi mi o. Ni o ŋmari ʒe. A lee o ka o yɛn niŋ ti ma. Nyini, a bi mi o. A yi ya ka yi sɔɣi yɛltɔɣa ka o nona guŋguŋguŋguŋ ka guma chuɣu maa nti ʒiya ni alikauli. A bi mi o ka o ʒi loba ʒiɛɣu kpɛna yili ŋɔ. Nyini, chɛli m-mi o. Nyini, a mi o bee a bi mi o? A mi o bee a bi mi o? Nyini, a bi mi ŋumbɔŋɔ? Ka a bi mi o niŋ wula ka na kahili ti teeri alikauli yɛla? A ni tooi yɛli ni a bi mi ŋumbɔŋɔ? To, ni o bi mi a. Zɔri a mi o. A ka ti bɔhiri shɛli maa a mi o. Eh? Mi o. A mi o. Mi o. Eh, di zaɣ jia. Eh? Jamila maa m-bɔŋɔ. Eh? M mi zaŋ o mi ti. Di bi naam maa. A yi ku ŋun yi yɛli ŋun yɛla alikauli shɛli ni alikauli bɔ alikauli bɔ maa ni alikauli maa ni di kaniya. Ni di lan kaniya. N daa kom ni a kɔbiliga ni. A baŋ ya bɛ eh? Nasara bɛ a yuli ni n daa ni di kom ni a kɔbiligi ni yaa. Di zuɣu ni Naawuni ni yahi a daliri polo n ni yɛli a maa zuŋɔ a ni ku kpɛra yili ŋɔ ka lahi yɛn yi shɛm ŋɔ maa, chɛ a di nyɛla a piligu ka lahi nyɛ a bahigu. Di jii m-bala. Man dee ni yi ti lahi pali a yili ŋɔ sambani ni hal ka a baɣisi yili ŋɔ dikpuna gari. O nyɛ saɣivuɣili. Di saɣiya. O nyɛ saɣivuɣili. Di gba yi ti niŋ hum. Nyɛ baŋ ni yɛlli nyɛli. Di zuɣu. Yi ti zaŋ ti tuma a tuma. Isma. Yi ti zaŋ ti tuma a tuma. Puhi yiŋ nima maa wumiya. N ku lan puhi yiŋ na. Naawuni deei Eh, n bi ti a maha. Man bi ti a maha. Ka a niŋ ma Naawuni deei suhu. Man yaa yaa puhi yiŋ nima. Eh, di chɛbisi a mi. Yaa Naawuni deei suhu. A'a, ya yɛn bi ti a maha. Yaa puhi yiŋ nima. Eh, di tu ni a wum ni yɛn yɛli yɛltɔɣ shɛli maa. Yɛltɔɣa shɛli din beni ka n yɛn zaŋ sɔŋ ka yi. Ka a mi li, ka di niŋbu saha a di ti bi niŋ alahiʒiba. Bani ka a yɛn zaŋ sɔŋ? Wula, a yɛn lari ti mi ŋɔ. Ya, bani ka a yɛn zaŋ sɔŋ? Ŋun yɛn deegi a yɛtɔɣa sɔŋ ya? A dɔŋɔ ka ti lahi lari o baŋ na. Ni yiri yili ŋɔ maa? Oi! M bi yirila zaa maa. Fozia. Ni labina. Fozia, din kum ka yɔŋ nim zo ti kuŋa. Ni labina. N labina, n ti liɣisimi bee? A yɛn vuti mi? Ni labina. Yili ŋɔ ŋun leela n yiŋ maa. Naɣ dahin shɛli ni ti gbaai Jamila nuu ni n yi yili ŋɔ. N gbaai Jam? Napɔŋ yɛn ŋmaa. Nyini, n tiɛha n nyaŋla a yiŋ nima bee o? Nyini, a yɛn labina maa n ti vuti mi bee? Yili ŋɔ ŋun leela n yiŋ maa o. Nyɛ ŋun yiŋa. Eh? Naɣ dahin shɛli ban yi ti gbaai Jamila nuu ni n yi yili ŋɔ, dindali ka n napɔŋ yɛn ŋmaai yi. To dindali maa ka m mi bɔri ni n yi a, dindali ka bɛ ni sɔɣi a. A yi wuhirila a dabilim, eh? So ŋun dabilim pilibu shee je nyin dabilim naabu. A yi wuhirila a dabilim, so din pilibu shee ka yɛn di naara. Ɛhɛn. Zuŋɔ bihi maa nyaŋ. Yɛ ya a bi yɛla saɣisi o a bia ŋɔ. O nyaŋla o nyaŋ nima. Bia ŋɔ ka a zaŋ a bia ti. A bi O nyaŋla o nyaŋ. Yɛ bia ŋɔ ka a zaŋ a bia ti. A bi yɛ wuhi ma. Jamila maa n-shɛ maa nyɛ m-bahi gari dii vooi. Gari dii vooi n-zo ŋun chani yɔri kui kui ka vu n-tam siminti zuɣu ŋɔ. Gari gbaagi o yi ka di baani. Wo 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 Fozia a daa pun yɛli ma. Wula ka a n yɛn chɛ Jamila yɛltɔɣa chani a wum li? Ŋuni n-yi ʒiri o na? Ŋuna Ashe ti daa bi di balim yɛla daa lebigi ti. A bi niŋ nimmohi ŋɔ yɛn di a la vi zaa ka a di vi luɣ shɛli a ni zaŋ o zali ŋɔ. Man mi bia ŋɔ, man mini o be duu. N yɛn yɛli a chani n-yɛli a bi niŋ nimmohi ŋɔ n-di a vi a zaŋ o shɛli A nona guŋguŋguŋ ni o ni alikauli. Bɛ zaa alikauli maa maŋmaŋ bia. Ni o ba ni n-daa n-daa ŋun mi bia. A zaŋ a yɛla chɛ ma. Ban daa maa bɛn lan bia ba lee nyini. Ka bɛ daa alikauli ti a zaa. Jamila yɛn nyɛla o tuma. A bɔɣiri wuhi ka bini a bi gari chim ma bini ŋɔ a ni nya. Ma alikauli maa m ba nyɔhini baaba bi mi di yɛla. Kai, a ku tooi yɛli ma lala, m bi mi di yɛla wula? O bi mi di yɛla ma. Wula ka o bɛ mi di yɛla? O mi di yɛla. Ma nir ni mi bini yɛla ka a ti chaŋ ti bɔhiri di zuɣu ka o yɛli ni dee ni o pun zaŋla Jamila ni o pun zaŋ Jamila zaŋ ti doo. Alikauli din yɛla ka o mi, alikauli din ka o yiɣisira. Hi! Kai! Kai! Ma o yiɣisi alikauli maa. Bɔzuɣu! Bɔzuɣu n-yiɣisi li ka wula? Ka miri yɛla ka ti yiɣisiri alikauli. O bi miri yɛla m ma. O miri yɛla ninvuɣ sɔɣu n-nyɛ o. Ai, nini ŋun niŋdi bin yɛla yɛtɔɣ shɛli o yɛli ba nimaani maa, Naawuni n suhu ni ku yiɣisi. Naawuni yuya ka o nyɛla ninkurigu, o di nyɛ ban kpee. Naawuni yi ko n-din di yɛn paai dundɔŋ maa maa, di naan kuli viɛla. Ni miri ka n lan zaŋ n napɔŋ nɔla dundɔŋ maa ni. Ni miri ka n lan zaŋ n napɔŋ nɔla dundɔŋ maa ni, m ma. O bi yɛli ninvuɣ sɔɣu n-nyɛ o. Ninvuɣ sɔɣu n-nyɛ o, di pilli ni di bahigu zaa o nini ni. Ma, ni di bɔri ni a yɛli ma yɛtɔɣ shɛli, zom Naawuni ka yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. Alikauli ŋɔ maa, wula ka di daa lee pili? Zom Naawuni yɛli ma di yɛlimaŋli ni nyɛ shɛm. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Jamila, nasara. Ngoya. Tuma din ka Dagbaŋ kpaŋ maŋa nyɛ ka yɛli ni ni nyɛvili lana nyɛla alahiziba ka ti nyɛ lahizibu shɛli. M ba din na gari ma ka n deei. To Dagbaŋ yɛliya ni bari yɛn kani ka yɛli pa baɣa n-lan buɣi. Ai piɛla o a wumya a naai yɛla. To zunzuŋɔ ŋɔ maa wula ka di wuhi ti ma? Di wuhiya ti daalikauli ti ni ti kani ka chɛ ba bɛ daalikauli ni gariti di ŋɔ. Di lan yɛli, O to di mi niŋya ka yɛtɔɣa maa niŋ kpiɔŋ. A yi mali a yɛlli ka paɣa nuu be di ni, di lɛbirila gabi kpiɔŋ. Di malila danko. To di paɣa mi kani di chihim maa, di mi ni niŋ ka m paɣa beni ŋɔ maa. Ma di saha alikauli maa palim ma. Maa ka bɛ yɛliya ni bari yɛn shi ka yɛli yi ni gaɣili n-wuhi di maŋ mi niŋbu shee din girigi luɣ shɛli maa pa di ka a yɛn niŋ. To maa nyɛla bɛ o. Di niŋla mali niŋ a mi a mali ku maagi n ni yi ba shɛm. M ba chiri wumma alikauli palibu Di nyɛla salo. Yaa alikauli palibu di nyɛla salo. Ninvuɣ yino yino bi tooi paari alikauli. Faashee shɛhira. Ma shɛhira ka ŋɔ alikauli ŋɔ kari ka ti ti ka. To di zuɣu din niŋ ka m paɣa beni ŋɔ maa m bɔri ni o yɛli o daŋ zaa ka bɛ mi di yɛla a mi ni kuli a sim ni nyɛ ninvuɣ so kam ka o mi li. Inshallah n dan chɛ ka mi di li. Din chani shɛm. To di zuɣu di yi niŋ ka alikauli ŋɔ maa gbaai, m bi tɛhi ni din tooi nyɛla din yɛn ti chihi. Di ku lahi ti chihi din Ka pa laa ti n-lee bi pahi laa zuɣu naɣ zuɣu din ti nahi. Bihi maa m-pahi ti ti. Ka ti ni pahi. Ka na ti tam la nam pahi ti ti. Lala n-nyɛ li. Ka ti yaa pa ti yi ko. Wa ti paɣiya. A nya din daa kana shɛm. Di mini n daa nya bihi maa zaa yoli, n suhuri daa gbaala taba kaman yi banim suhuri ni daa ka tab shɛm. Din daa chɛ a bi zaŋ ya ti taba, ka nyɔhiri baaba ti yaɣisiri li. Ninvuɣ sɔɣi. Ma, ni bɔri ni n yɛl a yɛtɔɣ shɛli, a nya alikauli ŋɔ maa? Alikauli maa ni kpuɣi ti paai shɛm ŋɔ maa, di pala alikauli shɛli din ni tooi yiɣisi. Di zuɣu soli kam man nasara ni yɛn dola ka alikauli ŋɔ maa pali ni doli li. Hal di ʒɛya ni di dimi n nyɛvuli, Naawuni yiko ni ni doli li ka alikauli ŋɔ maa ka di pali. Ma, o yɛli ma ni n lahi kana yili maa ni. Yili maa ni mi, di leela n yiŋ maa. Ba nyɔhini baaba yiŋ maa, yɛri leela n yiŋ maa yee. Naɣila dahin shɛli ni gbaai Jamila nuu ni n yi yili maa ni, dindali ka yɛn gbaai yili maa ni chani. Na pahi n suɣilo. M ma m-pahi suɣiro wula? Ŋɔ suɣiro nyɛ pahibu nyɛ dini? Ka ma chɛli niŋ kuriti ti yiŋ sambani ŋɔ. N ku yɛn yim ti nya ba ka bɛ kuri takɔbi ti ma. N pahi n suɣilo. Nasara, dim suɣilo, pahi n suɣilo. N yɛla ni a pahi n suɣilo ka ti doli li biɛla biɛla nya din nyɛ n chaŋ shɛm. N kuri takɔbi ti a ka a niŋ dini. M ma ka yɛla kam n-doli baalim baalim ŋɔ maa di yaɣi baalim baalim doli. Din pa chaŋ ti paai luɣ shɛli polo maa, di yi pa takɔbi n-tum tuma, yɛla ŋɔ maa ku tooi mali. Di zuɣu m ma yihimi a nuu yɛtɔɣa ŋɔ maa ni. Pahi n suɣilo. Ɛhɛn, ma ni bɔri shɛm, yihimi a nuu. Pahi n suɣilo. Ma ni yɛn niŋ shɛlikam ka yɛla ŋɔ maa mali ni niŋ. Takɔbi ŋɔ maa yuli ka n je niŋgumda. N kul je niŋgumdi di yɛtɔɣa. Di zuɣu dim suɣilo. Takɔbi yi ti be luɣ shɛli, ma zuɣu biɛɣu yɛtɔɣa m-bala. M ma ŋɔ maa yɛli shɛm maa, takɔbi maa n-yihiri n nuu ni, amaa ni yɛn doli shɛli kam, soli kam n-kpɛhi Jamila nuu ni ni doli li. Suɣilo biɛla biɛla. Ai, ma ti yɛn zaŋ suɣilo doli yɛla ti ku nya nasara di puuni. Ʒɛmani soŋga, ʒɛmani baŋgbaro, ʒɛmani mɔpaɣa, ʒɛmani duŋmɔro, ʒɛmani ariziki, ʒɛmani niri m-bɔri li, ʒɛmani mo ariziki, ʒɛmani niri n-nyari li. Ʒɛmani soŋga, ʒɛmani baŋgbaro, ʒɛmani mɔpaɣa. Undertaker. Alhaji. M boli ya mi na ni n ti tin ya tuma. N ni dihi tabili ni tuma maa yɛn tooi tum mi. Saɣim bɛ jiŋli. Boss. Alhaji, tuumda. Tuma maa mi nyɛmi bipuɣimbila ka n niŋdi koli ka bidibili so yina ti sabiri bipuɣimbila maa nini ka m mini bia maa paɣa ka ti goli bidibila maa je ni o yim bipuɣimbila maa yili ka o zaɣisi ka o zaɣisi ka na doli bipuɣimbila maa. Ka bipuɣimbila maa ba o yɛli ma ni m bɔri nachin kpɛma ka bɛ kana ti pahi o zuɣu ka bɛ bo bidibila maa ʒi. Di lahi niŋ ka bidibila maa zaɣisi ka niŋ ti pawumli ka lahi labina bipuɣimbila maa sani. Di saha ni ka yi ni paai bidibila maa m-baŋ ti yɛn niŋ shɛm. Shɛli polo o ku lahi nya o, o ku lahi nya o maŋa. I wumya? Saɣim binjɛma ni. Boss. Di zuɣu ka m boli ya ni dihi tabili ni lala tuma maa yi ni tooi tum li. Alhaji, a ni puhi ti tuun shɛli ŋɔ maa, tuun bili n-nyɛ li ti ti. Alhaji, a bi mi ka m mali nachin kpɛma n nyaaŋa, dinzuɣu a ni puhi ti tuun shɛli ŋɔ, di chɛ a suhu zɔhira. Di zilisiri ni ti ku tooi niŋ li. Tuun bilifu ŋɔ n-nyɛ li n-zaŋ ti ti. Di ni niŋ ka yɛligu ŋɔ gbaai Naawuni gafara. Nyin na ʒi m-puhiri ti tuma ka ti kɔba ni chɔɣisi domi chenji be a sani. Liɣiri kam ka yi mi yi bɔra, n nyɛla ŋun ni tooi tin ya. Ka di zuɣu kam ka yi yɛn niŋ ka nachimbil maa yi lahi labina ka yi niŋ o ka yi mi di nyɛ yi liɣiri. Yi wumya? O ti ni tiɣi Alhaji. Ka a Latika, Alhaji. cham ti zaŋ a nachimba maa ka yi laɣisi ʒe luɣ yini ka n kana ti kpuɣi ya ka ti chaŋ. Kalayo bia. Kalayo. Naam, chief. Ka jagoa bia. Chief. Ti mi ni nimmohi ti ti nimmohi ti ti yɛli maa kama ti paai nimmohi yɛltɔɣa. Ɛɛ bia maa bia Jamila. Ti ba bi nya o. Oh, i bi nya o. Oh, i bi nya o. Ya gbaag o na. Ɛɛ bɛ ni zaŋ ɛɛ waɣa shɛli waɣa shɛli ka bɛ yi ti puuni maa di bia. Sambani, ba bi je sambani. Bai, kami na ka ti. Oh. Izage. Eh? Eh. Ka in kana so kuma. Na bi ma zo bi za de O bi ani, je bi o ka dum do. Paɣasarili maa o be inside. O kani ai. A dum don ka yi ba. N bela du ka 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 di ku niŋ ma kaman di ti ni lihi bia maa zuɣu. Ka so yɛli ka ni ninvuɣ kpɛrigu ka yɛli ni ka ti n ku binshɛɣu ka ti yɛn yi ti duu. Di ki yɛn deei ma maa. Ya ti bɔr o shɛm. Yɛtɔɣa yɛn paai ma. Zɔri wula? Eh? N nyɛla nachimbili so. O zaŋ yi ŋɔ Jamila tɛri. Ka o niŋ bo n-kpari polo? Molo n-kpari tiŋpuuni polo. Tamale polo. Yi wumya bɛ o. Ni nachimbili zuŋɔ kpa Tamale polo. O yɛ soli maa. Jamila! Ka bɔ a ʒiya kuli? Fire! Kai! Nachimba ŋɔ yɛn dihi ma vi. Di pala ŋun yɛn di vi dahin shɛli. Nasara! Naawuni gaafara ka n so ka a yɛn nya nasara.